Rangka, Brad. Rangka. La. Grabe ya. Takuha lagi nag-track dalal mo, Brad. Ano na? Ha? Biyahe, kuhan? Biyahe Bicol na? Grabiha, ginamabod. Biyahe Bicol, oh. Takuha track dala, oh. Atras na, kay palit ng line. Junjun, oh. Junjun, oh. Nagkulikot na sa ihang truck, eh. Mabiyahe na sa Bicol. Ako na lang usahan ng welder ron. Pati si Peter, biyahe ng Bicol, Peter. Tara. Pati si Peter, mga boski, biyahe na si Peter, boski. Ito ara ihang salakyan, giatras na. Kay mga sila Bicol, sila Junjun.